Patturu turu ekkore bekkunore. Aja gorong gabale bekkun suk ago. Ecche ekko sigon guri, samanyo guri ekko nuo topics-o bepare hoda hobong. Ba nuo jinis. Ekkan nuo jinis seno bepare mor hobar tomale aja age. Siyen mui ekko hobatte jangor. Mui do tobe topics-o law bisoy. Mui do LLB student noi. Law bepare mor hissu obiggota nei, experience nei, aino onusare ba law bepare. Tobeyo ekkan mujungot pocche jogon Bharot sorkare nuo tinno ain je jari gocche, siyenor poidene di ekka mane ei hobulo guribong ba mui hobatte sangotte ai nuo jinis jiyen age senotte mui jiyen hobatte sangor. Gelle 1 tarik July mas, orthat ei major 1 tarigottun dhuri Bharot sorkare tinno nuo ain phang gocche ba salu gocche ai. Te siyen do jara hoito law bepare ba ei dejor ei hobor hobor ago, tumi hoito jana age, jara jana nei, bises guri mui tara uddecche hobatte sangor. Iyen bises guri olode ami je suni, paper potrikai degi, ei na je film-ot o degi je IPC, IPC, Indian Penal Code. Indian Penal Code, ami je degi, ei Indian Penal Code ainot pole mane IPC bile eto dhara, Indian Penal Code bile eto dhara, tore aine sasti di ole eto dhara bile pholona case-ot pocche eto dhara. Ani dhara hone Bangladi Indian Penal Code, se Indian Penal Code-to Modi sorkare ikkunu sibe fele dilo hobonge Changmade. Sibe fele dilo, sibe bad dilo, ikkunu ei je nuo Bharot, Bharot sadin onar nuo Bharotor ain, tara 2023 ingreji, 2023, parliament-ot je tinno new law, criminal law pass gocchon, sigun gelle 1 tarik July mas 2024-ottun dhuri idu mane goda Bharotot salu gollak ba phang gollak ai. IPC, Indian Penal Code onusare Bharottan 100-150 bojor song solilo. Sibe IPC bo olode, Indian Penal Code olode, sibe olode British amolot, British sorkare baneye Bharottan sason guribatte. Te senottei Modi sorkare gelle bojor 2023-t sigunore fele dibatte tinno nuo ain baneye. Accha, ja hok, IPC bepare jebong itihasot. Te se tinno ain olode ikkunu ei major, July major 1 tarigottun dhuri salu oye. Se tinno ain olakke, tinno nuo ain olakke Bharotor Bharatiyo Nyay Sanhita, Bharatiyo Nyay Sanhita 2023. Songkhepe olode ami jani guri IPC, Indian Penal Code, tinno okkore hoi IPC. Te thik ibe obode BNS, Bharatiyo Nyaya Sanhita. Te ibe Bharatiyo Nyaya Sanhita, BNS 2023 gelle bojor parliament-ot pass gocche Modi sorkare. Te sibe tinno nuo ain bar oyon, sigun amar bekkunor hobor pana ujit, ami law bepare hobor no pele yo hittey se ainun do yo ikkunu solibo. Ei gram onchol ho, bises guri police station, thana ho, ecche law ho, ain ho, judicial court ho, high court ho, Supreme Court ho, se tinno ain noi ikkunu 1 tarik July majottun salu oyon, sigun onusare ekku solibak. Te sigun olakke senotte aro pola ejongor mui, sigun olakke Bharatiyo Nyay Sanhita 2023, Bharatiyo Nagarik Suraksha Sanhita 2023, Bharatiyo Sakshya Adhiniyam 2023. Ei tinno ain mane ikkunu 1 tarik July majottun dhuri mane inauguration gocchon. Ama Mizoramot o ecche, prottek, goda Bharotot, goda Bharotot igun mane salu oyon, olba ei ainu salu olakke ai, jigune in IPC, Indian Penal Code-to mane bodolli. Te Bharatiyo Nyay Sanhita olode BNS, Indian Code of Justice, Official Criminal Code in the Republic of India, Te ibe July majo 1 tarigottun duri suru olo, jibe gelle bojor Decemberot, December majot parliamentot pass gocchon ai. Te Indian Penal Code, British periodot baneye ainno thum olo ba thum gurilo Bharat sorkare, jibe British amolot bana oye. Te Bharatiya Nyay Sanhita, BNS-o 358 section agon iyot. Onek rod bodol oye, 358 section Bharatiya Nyay Sanhita bot, instead of 511 section in IPC, that is in Indian Penal Code. Indian Penal Code-ot 511 bo section elak, te siyenore ikkunu homenei Bharatiya Nyay Sanhita bot, BNS-ot agonde ole section raga oyede 398, 358 section. Whereas in IPC, there were 511. Te balokkani rod bodol gora oye senotte. Ikkunu nuo ain, mui do law student ekka age oyong, nuo ain huttur song jebo, hingiri jebo, se nuo ain, ei je tinno ain je oyon, igun jara jara habil agon, amattun bujona usit, ecche ele do se mui sigun bujei di no janim, onek se, karon se mamba ain bodojor bosta para aro boi hono, mui law student noi, badi guri mane se bana se Bharote tinno ain bodol nuo salu gocche, ei se hoboran do mui tomar se ecchong, ei je British amolottun duri je ainun mane salu elak, sigun ikkunu bojjebakkoi, ikku nuo Bharotor ain obakke, ei je Bharatiya Nyay Sanhita, sigun ei tinno ain. Aro ekkola repeat gorong mui, Bharatiya Nyay Sanhita 2023, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023, Bharatiya Sakshya Adhiniyam 2023. Ei tinno ain ikku nuo guri pajolak, sigun amar je je pare bekkuno hobor pana usit, pori sana usit, internetot marleyo ebo, ebong ki Bharote already sigun publish gocche, Bharot government-e sigun bujeyo der, TV-t-o dege, tobe TV-t bekkani do no hobak, amattun je je pare netot jeneyo pori lona usit ai, porana usit. Ikkunu police-uneyo Mizoramot o, all India-t o, ikkunu police-uneyo mane siyot nuo ainunor tarayo training loi padon. Karon se ainno hobor no pele tara dusi duri pele, hingiri tara mane ainno banebak. Senotte police-unoro training age. 1 tarik July majot Mizoramot, Mizoramoto police-une mane training loyon ba sen salu gocchon. Ei hudu delung, sombhoboto Serchhip na Khojol hudu delung, sorry. Senotte ikkunu ei tinno ain je je pare amattun pori lona usit. Te IPC bo ikkunu Indian Penal Code-to sibe mane thum olo. Ikkunu ei code-e IPC use no guribo ar, bebohar no guribo ar, ikku hobode bile BNS section edok edok. Bharatiya Nyay Sanhita edok edok section onusare, edok onusare tor case-an olo ba tui ani pocchoj ba ani oye singiri hobo. Te Indian Penal Code-to 1860 bana oye sibe, the Indian Penal Code, 1860 Ingrejit sibere bana oye, sibe ikkunu bodolilo. The Indian Penal Code of 1860 will be substituted by the Bharatiya Nyaya Sanhita or the BNS, songkhepe ai. Code of Criminal Procedure 1973 will give way to the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita or the BNSS. And the Indian Evidence Act 1872 will be replaced by Bharatiya Sakshya Adhiniyam or the BBS. Te jibe agedi elak sigun ikko bek bodolle, iyot bek bodolle hor. Penal Code-o ajai, ei je, hi hotte Criminal Procedure Code, sigun bekkun ikkunu bodola jeyon. Ikkunu nuo olode BNS, jibe ami hobong, Indian IPC bo 1860 Ingrejittun dhuri jibe salu gocchon, sibe ikkunu mane bodola jeye. Sibe ekka itihassan hong, sokke Bharottan sason guribatte British-une tara mon mon guri ainno baneyon. Bej guri tarare doran para, bor, samanyo duj golleo bor sasti dinei, Bharotiyo unore tara mane sason guri paron para, monot dor borei di paron para, senotte ainun baneyon. Indian Penal Code-to, sibe olode during the British rule. Indian Penal Code olode, Indian Penal Code was established during the British rule in 1860, 1860 Ingrejit, by the recommendation of First Law Commission of India, which was established in 1834. Bharotot ikko 1834-ot, 1834 Ingrejit ikko Law Commission goton oye, goton gora oye, sibe se commission-noi recommend gurinei te 1860 Ingrejit Indian Penal Code-to bana oyede. Te sibe olode aro Charter Act 1833 under-e pore. Jibe Charter Act guri age history-t do ami hobor pei, itihasot Charter Act of 1833, which was led by Thomas Babington Macaulay. Se British Thomas Babington Macaulay, sangke Macaulay hole prai sinon itihasot. Se Macaulay mane sibe mane lead gocche ai, sibe mane habidengiri gocche, se seno onusare first hena hoide, ei Charter Act 33, te poredi 34-ot establish oye Law Commission-no, Law Commission of India. Ei se Law Commission-e recommend goranar poredi te 1860 Indian Penal Code-to bana oye. Te sibe bana oye de olode bisses guri Indian-un jara British sorkaro biruddhe bidroho guribak, British sorkaro biruddhe jebak, sigunore domon guribatte, sigunore sasti dibatte, sigunore te onye tole ragebatte Bharotiyo manuchunore ei ainno bana oyede IPC bo, Indian Penal Code-to. Te senotte ei 1860 ole ami 100, Bharote hono, hina hoide Azadi Ka Amrit Mahotsav paleye, 75 bojor parar. Te ar 100 bojor ugure, 164 year motamoti prai, 1860-ottun juni, 2024-ottun juni ami 1860 biyog dile, minus golle, 164 years porjonto ei ainun gongi jadon, sale jadon. Bharot sadin onar 75 bojor puronar sotteo Bharote se ainun do ejo soler. Senotte ei jale British-ottun je ami sadin oye, British-ottun je ami Bharotan sadin oye, te sadin onar sotteo tara ain kanun, tara motive-oi ejo Bharote solibar. Ei senore dabebatte monottun siyen tara totally freedom British-ottun, tarar je ain kanun age seniyo no ragenei sompurno Bharotan ekkan ei mane poripurno Bharotiyo niyomo onusare Bharot sadin dejchan soler gurinei, Modi sorkare siyen pudei tulibatte ei tara mane ei kanunun, tinno nuo kanun tara salu gurilak. Te ja hok, ei se hoboran, siyen ami bekkune hobor pana usit. Mui bar bar hobor, mui do law student noi. Te iyen ekkebare important jinis, Bharotot history, nuo history, iyen law history, Bharotot nuo history legilo. Te haje iyen amar bekkunottun hobor pana usit, senotte video bo samanyo guri mui anilung. Mui bar bar hoi para law student noi. Te video bo mui samanyo guri anilung gele siyen Bharoto je tinno criminal kanun bodollonne, siyen amar bekkuno hobor pana usit. Te jara jara siyenor bisoye hobor pabar te so, ar siyot birat lamba obo do, tinno code, tinno je criminal code, tinno je ain salu, siyen ekdine poribar noi, sigun bor bor, hodokkani oi hobar moto noi, honi? Bor bor mane balokkon somoy lagibo, din maj somoy lagibo, emon ki hono ain bisarok jara agon, tararo bojor ke bojor pora puribo, training dedon ikko ei iyeno, ei ainor, jara puron law agon, law expert agon, tara do poribak, tara hiju hobor pebak, nuo nuo jara agon, jemba officer-o do judge ok, ukil ok, ei hina hoide SP, DSP, OC ok, tarayo ei law bor ejo haja haja thebak, mane tararo ejo experience no thebak, senotte ei Bharotiyo nagorik ole amattun, ami as a citizen of India, hi uju public oi, officer oi, hina hoide, fauji oi, police oi, ba montri oi, MLA oi, je je odong sar, mui mone gorong sadharon gene amar ei ainun je bekkunottun porana usit ba hobor pana usit. Hitte ei ainun doi oi ikkunu Bharottan solibo. Te ja hok, senotte nuo hoboro dokke guri tomar loi mui aro ei je Modi government-e ba Bharot sorkare tinno nuo ain salu gollo ba phang gollo, July majo 1 tarigot, gelle July majo 1 tarik, ecche ibe do July mas, gelle July majo 1 tarik, sombar. Aro sittun duri jete pang gollo, ese lai, ese hoboranno toma sidu ecchong. Bar bar hoi para, jar jar agroho thai tara pori jana usit, jani lona usit. Te jai hok, ecche te bej noi ar, aro hono video loi poredi dega obong. Bar bar hoi para, channel-o ba hodani gom lagile, ado iye gurinei subscribe goccho, like goccho, share goccho, aro jara ei subscribe goccho. Tobe iben hoi ekkan noi, mui ibe bahut din olo channel-o salangotte timely video dali no parong, hintu mor ibeno ekkore bari hard guri iye omot odaroj. Ibeno noi de je ei channel-o subscribe obo, ta monetize obo, subscribe, iye, thing, iye, mane tar norms age siyen, ei channel-or jettoman ain age, norms age, siyen purele bile channel-o monetize obo, siyen loi bile mor life solibo, poribar solibo, sanye do noi. Hintu monetize ole do gom oi, moro hiju iye obo. Hintu bej guri mui babonge, mane hoda further gorana. Hoda batta further gorana, share gora guri gorana, har hi idea, mor ja age, siyen juni mui hiju manjore di parong, mor sodo moddhe juni dokken hodayo manjor gom lage, dokken hodayo manjor mane upohar ejede oi. Te siyen more mui mane dhonyo ba more mui mane siyen gom mone gorong. Te ei hoda do age pondit hon, gyanor sikke upodejo do pai, nijottun no dibo, manjottun no lobo, sibe bile odom hon. Te nijottun age nijeyo bak dibo, aro manjottun lobo. Te sigun do gyani hon. Te se lai, iben bile business otte ei channel-o noi. Jodi channel-o monetize oi di oi poredi, siyen do mongol dol. Hintu iben target noi de je channel-o mui monetize gurim, video dalinei channel-o monetize gurim, te mui siyen doi bajim, siyen noi. Te mui sange olode ei mo juronot ja age, ja hobar age, mui juni seni viewers-unoi share goronge oi. Tarar juni sodo moddhe ekkan diyen hoda iyo gom lagede oi, seran pacchen hoda iyo gom lagede oi, je hono ekkan hoda mor video maddhome je hono ekkan hodattun, je hono ekkan suggestion-ottun, je hono ekkan mane gyan parjar goranattun hi hojonor juni hamot oi jede oi, siyen oi jibonot mane success ba dhonyo ba gom obo, dhormo khetre gele mor punyo yo obo, dhormo line-e juni jei ba social life-e juni jange oi, siyen juni hi hojonor upohar oide oi, mo monan huji obo ba mor hoda honagan mui success oyong ba success gurinei mui feel gurim. Siyottei ja hoda age, onek topic lonei hobar age, ecche motivational hodayo age, young generation-ore, amar poribaror hodayo age, songsar ekkan alam, sigon hoite dangor song, ei jinghaniyan gonge jana. Ekdin bekkun ami ena hoide gonge jei pebong, ei jinghaniyan omor do pittimit hono jon nei. Haje je jen pare share gora guri gorana, gunor hoda mui siyottei subscriber-unore hujuliyo gorong, tomar gom comments ani pele mui aro video dali parong, tomattun dol suggestion bana usit. Mui jeni hongor, bekkani je right hongor, siyen do noi. Ta muiyo do hono mor bor pondit noi, sruto pondit noi, mui sange jiyen juronot age jittur parong, nana babododi, nana deladi, mui di ekkan hoda mane share gurinei monanot huji pange ai. Te se lai toma bekkunor support lagibo ei channel-o uje jebatte ole, ei channel-o active ragebatte ole toma bekkunor support lagibo, sombol lagibo, Changma hodai bolabol lagibo. Se lai jara subscriber already ago more than 900, 938 something oye, 1000 se dhoronor lage, aro watch time hi lage bile monetize ode. Te ja hok, 9000, sorry, 938 ba something hi oye, jara ei jabot subscribe guri ago, bekkune no tole hi hojone do je price so something, moto pettun tomare no pureye huji, aro patturu turu, mane jara subscriber o, toma bekkunore thank you, hitte tumi mo somare at least something hi hojone do somar budi thago mo video gun so, siyala video gun sebatte, puron video guno se pariba, puron onek topic loi video dala oye, mo video bo ba mo channel lo juni subscribe gorode oi, puron video guno sei pariba tani tani, hitte video gun sokke tumi subscribe gorle bekkun ebak, te hodokkani puron video do onek kisu hoda dala jeye seniyo sei pariba, te aro samnedi aro sebatte ole do iye guri, jate subscribe guribatte channel-lo, like, share, comment guribatte tomare hojoli ragelung. Se hoda do holung, mui mane hoda share gora guri further gorana mui mane gom pang. Sette to ei video gun banang, mor onyo ekkan noi, just further guribatte ei video gun banang. Te senotte aro ekko nuo video loi mui poredi dega om, ei aja ragenei ecchettei tomar loi parongor. Jadi madi aro video-r majjome dega obong. Ju ju pattur turu bekkunore.